Khoom na, cov xam kab na. Tej kuv zoo kuv zoo, dab tsi kuv zoo los nqa. Lub zos no nws aiv kawg yom. No ces tab tom coj tab tom tawm nra peb tus phauj laug, no yog kuv txiv yawg tus muam na, ces yog peb tus phauj laug lawm os. Tab tom tawm nra no ces yuav coj mus tshwm tshav puag pem lub cov ntoo dawb dawb pem no. Coj mus tshwm tshav os, nws laus laus lawm nws mob mob tau ob peb xyoos no, nws yeej mob phob vog tau ob peb xyoos no ces lawv twb tsis qhia peb li os. Thaum twb xiam no ces mam li qhia peb, peb twb tsis paub li os. Thaum xiam no ces lawv mam li hu tuaj ces kom peb tuaj nrog hlub no ces peb mam li tuaj xwb os. Deb deb tas zog, peb ces yuav yuav yuam kev tas zog li os. Lub zos no npaj npab noog os, muaj xya yim tsev neeg xwb os, tsis coob li na, lawv nyob qhov lub npom hav no nrad xwb os. Tej no pem ces yeej do do kawg os, do do xwb tab sis mas cas nyob rau npab npab noog tsis muaj he fab mus txog li na. Tawm fais dej thiab tawm fais tshav ntuj xwb os. Neeg ces tsawg tsawg xwb na, cov no tseem yog cov tuaj sab Phu Leeb Mws thiab Phu Hiv thiab sab es Xam Noib tuaj xwb na. Lawv tuaj ntxiv thiab thiaj coob na, yog tsis muaj neeg tuaj no ntshe plaub tsib tsw tsis tuaj zov xwb os. Tus ntawm no ces yog peb tus npawg Vwj niam pog, ces ho yog peb tus phauj laug thiab no. Peb mus qhov no pem kev nkaus nkaus, los nag lej los kiag ntawm lawv tog tsev no xwb os. Peb ces tu siab kawg, peb tus phauj no peb tsis tau pom xyov nws zoo li cas li os. Kuv niam hlob lawv mas tej zaum lawv pom lawm ho kuv mas kuv nyuam qhuav los xwb ces kuv los tau peb xyoos no kuv twb tsis paub ces lawv muaj tej phauj no thiab yom, tab sis mas lawv mam qhia tias yeej muaj ib tug phauj tus no tus thib peb os, ces tshuav tus thib plaub yog tus phauj Nkauj Ntxawm nyob nram Pham Mws yom, ces tshuav tus nrad na, yog xiam ces yog peb tug phauj no xiam tag lawm os. Peb tuaj deb deb puag tom, thaum tuaj rau tom no mas deb tshaj lawm, thaum peb tuaj ib hnub 5 moos peb thiaj txog ntawm lawm. Yog tsis phauj twb tsis chim ces ntshe phauj cov dab laug mus tsis txog phauj no. Tab sis mas yog peb mus txog ces phauj yeej phem phem phauj lawm na. Peb muab tshwm tshav pem cov nyuj nyob pawg lug pem, cov neeg nyob pawg lug pem ntag. Peb nyob tso lus ntawd ces lawv ho mam coj mus, muab nws coj mus faus no yom, muab nws coj mus faus rau pem qhov lawv nyob nyob ntawd pem toj zog xwb os, pem cov hav zaub nyuj pem tawm nra ntawd ces faus ntawd xwb os. Nyob ze ze pem qaum zos, lub zos no me me aiv xwb lawm, me me aiv tshaj li. Ua cas lawv ho nyob tau thiab, yog yus mus ntshe Yus tsis nyob lawm, yog yus ntshe yus khiav nkauj fab, yog yus mus yuav cov txiv teb chaws nyob li ntawd, mab noom dhau os, tsis xav nyob li os. Yus mas ntshe yus twb tsis nrog lawv nyob lawm. No mas lam hais tso dag xwb na. Tiag tiag nyob ntawd nyias xis nyias lub teb chaws yom. Yog peb mas nyob npab nauj yeej khwv tau nyiaj kawg tab sis mas npab nauj dhau tsis muaj fais fab ces yus tsis paub nyob xwb. Ntshe lawv nyob nyob kais lawv ho nyob tau xwb, ho cov neeg nyob fais fab li yus no ces faib tuag twb nyob tsis tau, faib tuag mas dawm ntog dawm ntog rau ub rau no. Nyob ntawm nyias xis nyias xwb yom, tab sis deb deb peb tuaj yuam kev rhuav xwb. No ces lawv muab tso rau ntawd ces pliag lawv muab coj mus faus pem toj pem lub pob noom dawb dawb pem yom. No ces zaum no tu siab, lawv tua peb tug nyuj, tus dub dub yog peb tus na, ho tus sab tom no tus thib peb tom no ces yog, tus thib ib puag tod ces yog tus tub li, ho tus thib ob yog peb li, ho tus thib peb ntawm no yog tus ntxhais tus muam npaws ntawd tus na, thiab tus yawm yij nkawd tus, nkawd tua rau phauj. Tua rau phauj ces kom phauj thiaj tau ua phauj luag mus no. Lub zos npab nauj no nyob hauv hav na, neeg nyob pawg lug tim tej tid xwb lawm. Neeg tag li no lawm ho kuj tsis coob npaum cas no, ntshe tshuav kawg 20, 30 tawm leej xwb. Lub zos me me ces tseem yog tuaj coob coob thiab thiaj pom neeg npaum no. Ua li no xwb, kho kho siab lub zos no pw sawv los ces zoo nkaus pw tom teb xwb. Cas hnov me kab me noog quaj zom zaws, zoo nkaus li pw puag tom teb. Cas ua li kho kho siab thiab. Los ho nyiam nyob lub zos zoo li no thiab. Thaum ub yus me me mas yus yeej nco qab tsis tsawg ces yus yeej tau nyob lub zos npab nauj li no ib zaug thiab. Ib zaug mus nyiam yaus tsis tau paub dab tsi. Thiab nyob lub zos no, nej cov nyob rau toj siab ces kho kho siab tsis muaj fais fab ces nej puas zoo li cov Hmoob ntawm no, los yog Hmoob Vaj no yom? Nyob zos no zos Nas Hiab, dej taag no lawv hais li ntawd tab sis mas tsis pom dej taag li, pom Nas Hiab tab sis mas nej ces zos dej taag Nas Hiab no yom, tsis paub, tsis muaj dej taag, tab sis muaj Nas Hiab. Lawv hais li ntawd xav ntshe tuaj ob peb hnub ob peb hmo thiaj txog no, yog tuaj ib hnub thiaj kuj txog. Yog peb thaub kaw kha no peb kuj tuaj txog ntawd thiab tab sis mas peb pheej yuav yuam kev ces peb tsis paub txoj kev yuav tuaj ntawd lawm ces peb thiaj li mus qhov mus qhov peb thiaj tuaj tsis txawj txog lawm. Tuaj txog no tuaj cov me nyuam yaus ceb muag me me aiv. Cov me nyuam nyab los tib cov me nyuam nyab 11 12 xyoo xwb lawm, ib leeg tug leeg tug me nyuam thiab mas. Cas lawv ho cov tub los ntshe 13, 14, 15 xyoos tej ntawd, sib yuav muaj me nyuam tag thiab lawv ua li xeej thaud thiab lawv. Yus ua nkauj laug 18 19 yus mas yuav txiv. Neb 12 thiab 13 lawv twb yuav txiv tag, lawv twb leeg tug me nyuam lub zos no thiab. Tab sis cas niam txiv laus tag los tseem muaj me nyuam mos mos liab thiab. Tus twg nyob nroog txhob los yuav txiv Nas Hiab na, cov Hmoob Nas Hiab no tsis muaj fais fab os. Nyiam los ho los yuav tau kawg na. Nyob ntawm xis lub teb chaws na, yus xis ces yuav nyob toj siab thiaj tsis siv nyiaj loj loj no ces los nyob toj siab li no ntag, thiaj tsis laib mus tom tab laj thiaj tsis poob nyiaj os. Nyob ntawm no ces ntsia ntuj xwb, lawv ob sab ces thaiv tag pom ntuj xwb tsis pom qhov twg li os. Peb tuaj ces peb ua nkaus cov neeg ruam lag ntseg tsis hnov lus li xwb os. Peb mus peb los lawm ces kaj siab kiag nyob hauv mas mus nkaus li lub ntuj muab peb pos nkaus xwb os. Tej roob no thaiv tag, yeej tsis, lub zos nyob hauv kiag hauv plawv no, yeej tsis pom dab tsi. Yog tias nyob puag nram ncauj deg nram no ntsia no ces thiaj pom tsheb tuaj puag tid tuaj. Ho los nyob puag pem no tsis pom, pom tsheb tuaj pem ib nta roob tuaj mus. cas lawv yuav los nyob lub zos zoo li no, yog yus los ntshe yus tsis nyob lawm. Kho kho siab, mus txog mas mus pom mas ib co me nyuam yaus ceb ceb muag kho kho siab. Pom no nco nco txog thaum ub yus lub neej thaum me kawg li os.